дерг санна, нохчийн къоман шина декъе екъаелла литература, историографи, философи, кинематограф, иштта кхин йолу дахаран агӀонаш. Мел хала ду махкана арахьа бехачу нохчийн яздархошна, публицисташна, историкашна шайн белхаш зорбане баха а, дешархошна тӀекхачо а, массанхьа санна тӀеӀитталучу плагиатех ларбала а. Оцунах лаьцна дуьйцу дуккха а шерашкахь Европехь вехачу яздархочо Хачукаев Сайд-Мухьаммада. Кинчка яздина ваьллачул тӀаьхьа, зорба тоха араваьлча, уггар уьйш долу хӀумаш эр ду вай цу юкъахь, цига корректор, редактор эша ма оьшийца, хьажа иштта кхечун бӀаьргаш санна, хьан кхоламе. ТӀаккха сурташ дохуш художник оьшуш, оформить кинчка, тӀаккха вёрстка, интернет чохь дукха ду, вёрстка йийр ю шаьш, иллюстрирование йийр ю шаьш олий, тӀаккха кинчка араяьккха, ну, рицкъанца доьзна ду, уггар хала агӀо ду оцу кинчка араяккхар. Оцу агӀо ду, кхача баташ дӀа а даьлла, араяьлла, 5-6 эзар ахча деза. И сурт хийцалуш ду. 10 шо, 15 шо хьалха кинчка массара а ду, чӀогӀа хазахетарца ду, тӀе а лоцура. Вай нохчий ду, халкъо ду, цо сразу ду, 1000, 2000 экземпляр ду, едина дӀа а хӀора. А хӀинца оцу араяьлча интернет, WhatsApp, кхег ду, адамийн и кинчка ешар ду, лахделла. Массо а ду, цхьа йоццу комментарий, йоццу цхьа содержание езаш ду, цхьа комментарное содержание езаш бу кху текстан ду, а доццу результат хьахийна ду. Цундела кинчка ешархой ду, могӀа ду, гӀелбелла ала мегар долуш меттиг. Вай нохчийн къам девзина а кхаьна, хӀинца ду, нохчийн къам довза а девзина, безам а бахана нохчийн къоме ду. Вай тӀармати, ийрча къам доций ду, хиъна, вайца гергарло лело лаьа, вайца болх бан лаьа, вай накъосталла хила лаьа ду. ТӀаккха кӀорге ду, вай дахар, вай историх ду, кхета а лаьа а кхаьна. ТӀаккха акхар меттехь кинчка сихонца дӀа а йоьду, оьрсийн маттахь аьлча. Мы наблюдаем такую динамику, это повышенного интереса того общества, с которым мы уже интегрировались, уже повышенный интерес. Акхара хазнех санна чӀогӀа тӀеоьцуш вай фольклор, вай историх лаьцна ду, и цунах лаьцна ду, кинчкаш ду, чӀогӀа еза акхар. То есть то, что природно, натурально и самобытно ду, живой интерес пробуждает у людей. ЧӀогӀа ду, тӀаккха вайх цхьа безам леташ лаьтта акхар. И гочдар, и хазнех санна чӀогӀа мехала хӀума ду кхузахь ду. ХӀинца цхьа страница перевести дан от 40 до 150 евро ду, мах бу. Хьуна карор ву кхин лахара мехашца ду, хьуна пайденна хир ву, вац цунах ду, хьуна билггал хаийла дац ду. Иштта и чӀогӀа диканаш, иштта оцу и мехаш бу церан ду. Но суна и проблема кеста дӀаер ю аьлла хета, хӀунда аьлча кхузахь бан а бина, и акхаран меттанаш шайн ненан мотт санна хаа а хууш, дуккха нохчий бу хӀинца, 200-300 тысяч человек, стаг ву кхузахь французский, немецкий, датский, английский хууш, шен ненан мотт санна. Нохчий бу уьш. Цу хьокъехь ду, и проблема кхин гена гӀур яц аьлла хета суна. Дала мукъ лахь. Бохург аьлча, ас кхин баш, ас яздинарг кхечу нехан и гича а ду, ас кхин терго ца йина цуьнга ду, амма дуккха вай яздархой, политикаш цара ду, телефон тухий, иштта хьенех дуй хьуна, оцу яздинчунах, оцу статьях, оцу цуьнца дуй хьуна, чӀогӀа дуй хьуна, художественный, чӀогӀа дика яздинера ахь дуй хьуна, ша и хьан белхан дуй хьуна, цхьа кийсак юкъаяьллина хьуна, ссылка а еш дуй хьуна, хьан пурбанца аьлча дуй хьуна, иштта беш бовла дуй хьуна, авторский праваш дуй хьуна, уьш дуй хьуна, ну, Европехь дуй хьуна, и санна долу хӀума хӀокхеран чӀогӀа чётко подвязанный ду дуй хьуна, моментом дуй хьуна, хаало, и хааме гӀирсаш юкъехь дуй хьуна, кепе дала ду хӀокхара, элп алий дуй хьуна, и санна. Бохург, сан и ницкъ ца делла, иштта накъостий, кхин берш дуй хьуна, сан дика доттагӀий дуй хьуна, шаьш цхьа язйеш долу хӀума, язъеш хӀума, сан кхолларера юкъера дуй хьуна, цара цхьа кийсак оьцуш хилча цара, иштта хьенех дуй хьуна, ас ссылка а йина хьуна, ас цхьа кийсак эца мегар дарий оцу юкъера олий дуй хьуна, ала а олий, ас бакъо лой дуй хьуна, иштта дерзо оха дуй хьуна, тхайна юкъехь дерг. Иштта суна интернет чохь ас 200-300 статей, так, масийтта повесть, рассказ язйина. Хатта дуй хьуна, хӀинца дукха йоцуш дуй хьуна, цхьаъ еш дела, тера ма ю ас язйинчунах дуй хьуна, иштта карийнера суна дуй хьуна, цхьа загуляла статья моя одна. Иштта кест-кеста хила хуьлу. Масалан, дуй хьуна, хӀинца Руслан ву-кх Закриев, Шалажера, яздархо волуш дуй хьуна. Цо, ну, конкретные претензии Голливуду дуй хьуна, шен сценарий использовать йина, иштта дерг дуй хьуна, кхузахь тхо хӀоттаделла дац, суна хезна а дац, и санна дерг дуй хьуна, кхузахь ду боху. Кхузахь и бакъонаш чӀогӀа ларйо дуй хьуна.